كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. وينقسم الفعل من حيث دلالته على الزمان. ФиӀла иза екъало цо заман тӀе нисвар агӀор кхаа декъе. إلى ماض, яхан хан, ومضارع, карара хан, وأمر, тӀаккха амр, повелительный глагол. الفعل الماضي, дуьххьарниг фиӀл мади и мила ю? وهو الفعل الذي حدث في زمن مضى وانقضى. Иза фиӀл ю, иза глагол ю, иза дӀаяханчу заман чохь хилла. ДӀаяханчу заман чохь хилла цуьнан происшествие, действие. مثل, масалан, كتب, язйира, писал, لعب, играл, левзира, سافر, путешествовал, أتى, схьавеара. وهو دائما مبني. ХӀара запомните. Даим мабни ю фиӀл мади. وأصل بنائه الفتح. Цуьнан основа иза даима фатхьан тӀехь хуьлуш ю. Масалан, كتب, кхин хийцалуш яц. كتب. ТӀаккха كتب فعل ماضي مبني على الفتح. إلا في حالتين, ши хьал доцучехь. إلا في حالتين, ши хьал доцучехь, дуьххьарниг. فيبنى على الضم, дамман тӀе мабни хуьлу и фиӀл мади, إذا اتصلت به واو الجماعة. Нагахь санна вавул джамаӀа, на множественное число указывать еш йолу вав тӀедеъча. Масалан, قاموا. Уьш хьалагӀевттира. Они встали. قاموا. قاموا فعل ماضي مبني على الضم ю кхузахь. قعدوا, охьахевшира уьш, أكلوا, хӀума йира цара. Стрелка хӀокхахь хӀун боху? قعد مبني على الفتح. قعد, охьахиира, иза фатхьан тӀехь мабни ю иза. Мабни бохург ду, то есть цуьнан хьарка кхин хийцалуш яц. فاتصل به واو الجماعة. Вавул джамаӀа тӀедеъна цунна. فصار مبني على الضم. Дамма тӀехь мабни хила иза хӀинца. И цхьа хьал дара. ШолгӀаниг ويبنى على السكون. Сукун тӀехь мабни хуьлу иза. Маца? إذا اتصل به ضمير الرفع المتحرك. Нагахь санна шена тӀехь хьарка йолуш йолу дамир хӀоттаелча. Масалан, قمت, قعدت, قمنا, قعدن, النساء قمن وقعدن. Иза массанхьа сукунаш ду, и сукун тӀехь мабни ю иза и фиӀл. الثاني الفعل المضارع. То есть шолгӀа йолу вид глаголийн иза настоящее время. Настоящее и будущее шиъ оцу фиӀл мудариӀо. وهو ما دل على حدث في الزمن الحاضر أو المستقبل. Иза цхьана хӀуманна тӀенисвеш дерг ду иза, хилла долуш долу, или цхьана хӀуманна карарчу хенахь, настоящее время, я тӀейогӀучу хенахь. ТӀейогӀучу ханна я карарчу ханна хилла долчу хӀуманна тӀенисдеш дерг, цунах الفعل المضارع олу. مثل يجتهد. Иза къахьоьгуш ву, данный момент я къахьоьгур долуш ву. يسافر, новкъа волуш ву, или ваьлла, или новкъахь ву, данный момент. يقضي. Масалан, иза, масалан, يقضي وقته, шен хан йойуш ву, проводит время. يسعى. Масалан, я и лелаш ву, или къахьегаш ву, къахьоьгуш ву, шен и маьӀна ду. والأصل فيه الإعراب. Основа фиӀл мудариӀахь иза иӀраб дар ду. То есть цуьнан конец даима хьаркаш хийцалуш ю. وينقسم المضارع المعرب إلى مرفوع ومنصوب ومجزوم. ФиӀл мудариӀ муӀраб йолуш йолу иза кхаа декъе екъало. МарфуӀ хуьлу иза, мансуб хуьлу иза, мажзум хуьлу иза. أولا, дуьххьарниг الرفع. والأصل في الفعل المضارع أن يكون مرفوعا. Основа хӀун ю фиӀл мудариӀа? Иза марфуӀ хилар ду. Иза основа ю цуьнан. Цундела ахьа постоянно дамма туху, фатхьа или жазм тоха тӀедеана хӀума дацахь. ما لم يسبق بناصب أو جازم. Нагахь санна цу фиӀл мудариӀан хьалха даьлла дацахь, насб дойтуш я жазм дойтуш хӀума. يرفع الفعل المضارع الصحيح بالضمة الظاهرة على آخره. ФиӀл мудариӀ ас-сахьихь, то есть я конец гӀийла хьарф доцуш дерг, цунна гуччахь йолуш йолу даммаца рафӀ до. نحو: يقول أهلكت مالا لبدا. يقول, يقول فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. Конце хӀу метта йолуш йолу и дамма, иза юккъе цунна, цуьнца рафӀ дина кхой. ويرفع الفعل المضارع المعتل بالواو. ТӀаккха шен конец фиӀл мудариӀ слабый хьарф далахь. Слабый хьарф цунна вав а далахь. ТӀаккха цунна рафӀ муха до? بالضمة المقدرة على الواو. Вав тӀехь лерина долуш, подразумевать деш цигахь вав хуьлу. منع من ظهورها الثقل. ТӀаккха и ваван тӀехь и дамма гучудаларна препятствие хилларг хӀун ду? Ас-сикъал. Сикъал хала хилар ду-кх. Скобкашкахь бац, وهو صعوبة النطق بالحركة. То есть и хьарак дӀаалар хала хилар ду иза. نحو, масала, деши тера: والله يدعو إلى دار السلام. ХӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла адам кхойкхуш ду إلى دار السلام, яъни ялсамане. يدعو бохуш дерг хӀинца и фиӀла конце вав ду цуьнан, слабый хьарф ду иза. Цу тӀехь хьарак и дамма лерина ду цига, дӀадиллина дац, но лерина ду. Как будто долуш санна ядӀуву аьлла. И ву ала хала ду, ядӀуву ала. И хала долан дела лерина ду цигахь. ويرفع الفعل المضارع المعتل بالياء بالضمة المقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل. То же самое ян тӀехь. Цунна фиӀл мудариӀ, конце шен я долуш долу, цунна лерина долуш долу даммаца рафӀ до вай. И гучудалар юхатоьхнарг ду, и хьарак ала хала хилар. نحو, АллахӀ деши тера: والله يقضي بالحق. ХӀинца يقضي, يقضي ала дӀааьлча, масалан, ала иза, ала хала ду и ала. والله يقضي بالحق. Иштта ала хала ду иза. Цундела и дамма цу тӀехь лерина ду, дӀадиллина дац. Цундела фиӀл, и цунна иӀраб дечу хенахь, грамматический разбор еш, يقضي فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. ويرفع الفعل المضارع المعتل بالألف. Конце шен алиф долуш долу фиӀл мудариӀ. Цунна хьанца рафӀ дийр ду? بالضمة المقدرة على الألف. Алиф тӀехь лерина дамма хир ду. منع من ظهورها التعذر. ТӀаккха и алиф тӀехь гучудала препятствие хилларг и التعذر. Иза хала хилар ду. ТаӀаззур бохург ду, وهو امتناع ظهور الحركة. То есть и хьарак гучуялар, то есть невозможно хилар ду иза. Алиф тӀехь. نحو: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Иза Мадинат йистошкара стаг веара, водуш, уьдуш. يسعى فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر. Яъни иӀраб дийр дара вай цунна. الثقل صعوبة النطق بالحركة. Сикъал бохург ду, منع من ظهورها الثقل олу цо. Иза и произносить яр. И огласовка, иза хала хилар ду-кх иза. التعذر бохург ду, امتناع واستحالة ظهور الحركة. Иза невозможно хилар ду хьарка гучуяларна тӀехь эцу элпан тӀехь, то есть алифан тӀехь. وترفع الأفعال الخمسة بثبوت النون. Так, афӀалул хамса, пхи глагол ю-кх вай. И пхи глагол хӀокху местоименешца совпадать еш ю. أنتِ، أنتما، أنتم، هما، هم. Церан мухӀл بثبوت النون. وترفع الأفعال الخمسة, и пхи глагол, царна рафӀа до بثبوت النون, нун хиларца. Нун цигахь дӀаяздина хиларца. Масалан, تكتبين. تكتبين. Хьависча вай, تكتب. В единственном числе мужского рода вай хьаьжча, تكتب. Кхузахь фиӀл мудариӀ ду хӀара, марфуӀ ду, وعلامة رفعه ду кхузахь, дамма ду. طيب. Женский род, تكتبين. تكتبين. Кхузахь хӀара марфуӀ мича хӀуманца ду? تكتبين, кхузахь фатхьа ма ду, дамма мичахь ду? Кхузахь дамма царна деш дац. АфӀалул хамсах ю иза. Пхи глагол юкъа йогӀуш ю иза. Цунна даммаца ца до рафӀ. ХӀара кхузахь и дац лоруш дерг. Лоруш дерг хӀун ду? ХӀара алиф ду. Иштта то же самое, масалан, أنتما. أنتما تكتبان ду-кх вай. Шимма язйо. Мужской или женский, без разницы. تكتبان. Кхузахь تكتب, единственном числе дамма ду, иза ма кхийтира вай. Кхузахь تكتبان касра ма ду конце. И цунна рафӀ мичахь ду тӀаккха аьлча? Вай олу بثبوت النون, хӀара нун хилар. И ду-кх цигахь рафӀ. تكتبان فعل مضارع مرفوع، علامة رفعه ثبوت النون олу-кх вай. نحو, хьадеши тера: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Уьш АллахӀ воцчунца кхечу деле ца доьхуш болу, Ӏибадат деш боцуш болу. يدعون، لا يدعون, хӀинца يدعون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون олу. يدعون يعني هم. ثانيا, шолгӀаниг, النصب. Эцу афӀалул хамса тӀехь насб муха хуьлу? Или не афӀалул хамса, в общем, фиӀлан тӀехь. ينصب الفعل المضارع الصحيح بالفتحة الظاهرة على آخره. Шен конце фиӀл мудариӀ сахьихь ду, то есть сахьихь аьлча хӀун, муха дийцира вай дӀадаханчу дарсехь? То есть шен хьарфул Ӏилла конце слабый хьарф доцуш ду. Цунна насб муха до? Конце фатхьа тохарца. نحو, хьадеши тера: ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. То есть уьш ялсамане чу гӀур ма бац, эмкал махе Ӏуьргах яллалц. То есть يلج бохуш дерг, يلج, мансуб ду иза. فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة. الفتحة الظاهرة على آخره олий, иӀраб ду. وينصب الفعل المضارع المعتل بالواو أو الياء بالفتحة الظاهرة على الواو أو الياء. Амма фиӀл мудариӀ шен конце вав или я долуш долу, цунна хьагуччахь йолу фатхьаца насб до цунна. Эцу вав тӀехь или эцу я тӀехь. نحو, хьадеши тера: لن ندعو، لن ندعو من دونه إلها. ندعو, хӀинца فعل مضارع مرفوع، فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره, конце йолуш. ونحو, иштта АллахӀа деши тера: وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ТӀаккха لنهتدي فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة. الفتحة الظاهرة على آخره، كان полностью إعراب. وينصب الفعل المضارع المعتل بالألف بالفتحة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. Кхузахь фиӀл мудариӀ, цунна насб до лерина долуш долу фатхьаца цу алиф тӀехь. Цунна и алиф тӀехь и фатхьа гучудаларан препятствие хилла, невозможность. Масала, ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. لتشقى, олийла ма дац, цу тӀехь фатхьа дӀатухийла дац. فعل مضارع مرفوع، то есть فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه، وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. وتنصب الأفعال الخمسة بحذف النون. ХӀинца и أفعال الخمسة вай йийцина йолу догахь. أنت، أنتما، أنتم، هما، هم. Цаьрца совпадать еш йолу глаголаш, царна насб муха до? Масалан, хӀоккхахьа элира кхой: تكتب. И масал ду вай массанхьа далош. Масалан, أن تكتب. أن تكتب. أن تكتب. Кхузахь конце единственном числе أنت تكتب вай дийцира, кхин фатхьа цани насб до цунна. طيب, أنتما хилчи, أن تكتبان дара кхой. أن تكتبا، то есть أن تكتبان. Кхузахь насб до муха? Нун дӀадаккхарца. أن تكتبا. أن تكتبا олий. وتنصب الأفعال الخمسة بحذف النون. Нун конце долуш долу нун дӀадаккхарца насб доккху цунна. نحو, хьан даше тера, то есть АллахӀ даше тера: وأن تصوموا خير لكم. В основе تصومون хилла, цунна насб дечу хенахь конце долуш долу нун дӀадаьккхина вай. تصوموا فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه حذف النون. Нун дӀадаккхар ю-кх цунна Ӏалама. ثالثا الجزم. КхоалгӀаниг иза джазм дар ду. يجزم الفعل المضارع الصحيح بالسكون. فعل مضارع صحيح, цунна сукун царна джазм ду. Масалан, لم يلد ولم يولد. Конце го сукун ду. ويجزم الفعل المضارع المعتل الآخر بالواو أو الياء أو الألف بحذف حرف العلة. Амма фиӀл мудариӀ шен конце слабый хьарф долуш долу. Вав хуьлийла цуьнан конце долу дош, элп, то есть. Я хуьлийла иза, алиф хуьлийла иза, цунна джазм до вай, муха, и конце долуш долу и слабый хьарф дӀадаккхарца. نحو, хьан деши тера: ولا تدع مع الله إلها آخر. То есть АллахӀ воцчунца, АллахӀ цхьана кхечу делан Ӏибадат ма де аьлла. تدع. ХӀинца фиӀл мудариӀ мажзум ю иза. وعلامة جزمه сукун яц. وعلامة جزمه حذف حرف العلة. Слабый хьарф дӀадаккхар ду-кх. ومن يهد الله فهو المهتد. АллахӀ Дала нисвинарг иза нисвинарг ву-кх. يهد. Основа муха хилла? ومن يهدي. Яъни يهدي аьлла, касра, я хилла, я дӀадаьккхина. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Кхузахь нийса ца далийна цо, ومن يفعل, и дацара красный цвет обозначать дан дезаш дерг. يلق аьлла, и дара цо красный цвет обозначать дан дезаш дерг. ومن يلق аьлла, масалан, хӀара дара цо хьалаца дезаш дерг. يفعل иза сукун, цунна масал ду. ومن يفعل فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه السكون. يلق فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة. То есть алиф дӀадаьккхина цу конце долуш долу. وتجزم الأفعال الخمسة بحذف النون. أفعال الخمسة, хӀинца вай йийцина йолу. Лакхахь, насб дечохь, рафӀ дечохь хьехийра вай иза. Цунна муха до джазм? Насб санна ду-кх кхунна джазм, конце долуш долу нун дӀадаккхарца. نحو, хьан деши тера: يا أهل الكتاب, то есть АллахӀ деши тера: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. То есть, хӀай ахӀлул китаб, шайн динехь чрезмерствовать ма де. لا تغلوا, основа муха хилла? تغلون, Нунца. أنتم تغلون. Нун дӀадаьккхина. ХӀунда аьлча жазм ду, لا تغلوا аьлла. Так, لا تغلوا فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون. ويبنى المضارع في الحالتين. То есть вай элира фиӀл мудариӀ иза в основе своём муӀраб ю. Но фиӀл мудариӀ шина хьалехь цун мабни хуьлу иза. فيبنى على السكون إذا اتصلت به نون النسوة. Если нунун нисва, женский род нун, тӀедеъча, и муӀраб долчуьра сукун кхетий мабни хуьлу иза. То есть кхин хийца ца ло иза. Масала, النسوة يقمن, зударий хьалагӀоттуш бу. البنات يلعبن. ХӀинца стрелка ву бахьа хьовсо, мес стрелка. يلعب муӀраб ду вай. То есть конец хийцало цун. يلعب، أريد أن ألعب. ТӀаккха или يريد هو أن يلعب. ТӀаккха لم يلعب. Конец хийцало цун тӀееана йолуш йолу грамматический факторе хьаьжжина. فاتصل به نون النسوة. Амма и нунун нисва тӀедеъча, женский род нун, зударша шадерг дохош ду дайма, иштта кхузахь дохий цара. فصار مبنيا على السكون. Сукун тӀехь мабни хили иза. يقمن، يقمن. Кхин цун хьарф хийцалуш яц. Масалан, هن أردن أن يقمن, масалан. أن يقمن. أن долуш тӀехь хьалха деана, ну, конца хийцалуш дац кхин иза. Сукун ю. Цундела кхузахь исключение. ФиӀл мудариӀ муӀраб хуьлу, только в этом случае иза мабни хуьлу. Иза يقمن иӀраб дечу хенахь, فعل مضارع مبني على السكون لاتصاله بنون النسوة. ويبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد. Амма нуну тавкид цунна тӀедеъчи, тӀаккха мабни хуьлу иза. Масалан, ахьа олу: لتقومن لأداء الصلاة. Хьо хьалагӀаттане гӀоттур ма ву ламаз кхочушдан. لتلبسن القميص. ТӀаккха хьан коч тӀе юхане юхур ма ю аьлла. ХӀинца لتقوم، لتقوم, эццехь долу и фатхьа, иза мим тӀехь мабни ду, хийца ца ло иза. لتقومن, цу хьалха хӀуъ дийчи хийцалуш дац иза, ша ма-дарра дуьсу. Цундела لتقومن فعل مضارع منصوب، فعل مضارع مبني على الفتح олу. لاتصاله بنون التوكيد. И дӀадели. الثالث, кхоалгӀа дерг, فعل الأمر. То есть глагол кхаа декъе екъало элира вай. فعل ماضي ю, فعل مضارع ю, хӀинца فعل الأمر ю вай. وهو ما دل على طلب وقوع الفعل من المخاطب بغير لام الأمر. فعل مضارع иза, فعل أمر иза муьлха ду? Иза цхьа требование тӀенисдеш дерг ду иза. ТӀаккха и وقوع الفعل. То есть и действие хилийта аьлла йолуш и требование من المخاطب بغير لام الأمر. То есть и шен къамел дерзийчуьнгара ламул амр а доцуш. Ламул амр муьлха ду иза? ليكتب. Иза а доцуш еш йолу повеление иза. Масалан, قم, хьалагӀатта. ذاكر, дагадайта или повторять де. اجتهد, къахьега, или اكتب, язъе. وهو دائما مبني. ХӀара فعل أمر даим мабни ду. فعل ماضي санна хӀара мабни ду. وأصل بنائه على السكون. Цуьнан основа и мабни мичу хӀуманна тӀехь хуьлуш ду? Сукун тӀехь. ويخرج عن ذلك في ثلاث حالات. Масалан, вай аьлча قم. قم فعل أمر مبني على السكون олу вай. Ну, эцу сукун тӀехь мабни дечера кхоо хьолехь эцу юкъара долу иза. Первый хьал: إلى حذف حرف العلة إن كان معتل الآخر. Нагахь санна фиӀла амр, цуьнан конце слабый буква далахь, цуьнан и слабый буква дӀадаккхарца мабни хуьлу иза. Масалан, اغز. В основе اغز вав хилла цигахь, вав дӀадаьккхина. اغز аьлла. ارم. ТӀаккха ارم хилла, конце долу я дӀадаьккхина. اسع, اسع хилла, конце долу я, конце долу алиф дӀадаьккхина. Масалан, اغز аьлчи فعل أمر مبني على حذف حرف العلة олу. إلى حذف النون إن كان من الأفعال الخمسة. АфӀалул хамса далахь, конце долу нун дӀадоккху. Масалан, قوما, шу ши хьалагӀатта, قوموا, шу хьалагӀитта, قومي, хьо хьалагӀатта, женский род. ХӀинца قوما, основа муха хилла? قومان хилла, нун дӀадаьккхина. Цунах олу قوما فعل أمر مبني على حذف النون. Нун дӀадаккхар тӀехь мабни ду иза. МуӀраб дац, мабни ду. Хийца ца ло иза. إلى البناء على الفتح إذا اتصل به بنون التوكيد الثقيلة أو الخفيفة. ТӀаккха иштта и бина сукун тӀера на фатхьа мабни хуьлу иза. КхоалгӀа долу хьал последнийниг иза нагахь санна конце нуну тавкид тӀедеана. Масалан, اجلسن аьлча. Нуну сакъила ду цу тӀедеанарг. اجلسن. В основе муха дара? اجلس. اجلس сукунца. اجلس فعل أمر مبني على السكون дара. Ну, кхузахь нуну тавкид тӀедеана, и сукун тӀера на фатхьа переходить дина цо. اجلسن аьлла. اجلسن فعل أمر مبني على الفتح ду вай. اكتبن, масалан, вай ха, ани ха боху. ТӀечӀагӀдеш ду-кх шинне Ӏорехь. То же самое. اكتبن فعل أمر مبني على الفتح. الخلاصة, хӀинца итог ша вай мел дийцина долчунна. يكون كل من الفعل الماضي وفعل الأمر مبنيين في كل أحوالهما. ФиӀл мади яхана хан, фиӀл амр повелительниг, и шиъ даима а массо а хьолехь мабни хуьлуш ю. أما الفعل المضارع فيبنى عند اتصاله بإحدى النونين. Амма фиӀл мудариӀ основа муӀраб ю иза, мабни яц. Мабни хуьлу иза маца, нагахь санна ши нун цунца хӀоттаделлехь. نون النسوة женский нунний, тӀаккха ونون التوكيد الثقيلة أو الخفيفة. ТӀаккха нун сакъила, то есть ташдид дерг, أو الخفيفة я ташдид доцуш долу важа нун хӀоттаделча. ХӀинца кхузахь вай дуьйцуш дерг причинаш яц шуна. Именно рафӀ хӀунда дина, дамма хӀунда кхетта цунна, насб хӀунда кхетта, и насб кхетийтинарг хӀун ду, уьш ша тӀаьхьа хьадогӀур ду вай. Вай коьрта запомнить дан дезаш дерг, иза маца дӀадоккху, мичахь дӀадоккху, мичахь мабни хуьлу, мичахь ца хуьлу, иштта и ду запомнить дан дезаш дерг. نشاط. ХӀинца задание. استخرج كل فعل مبني مما يأتي وأعربه. ХӀинца хӀора тӀаьхьа догӀур долуш, масалан, юккъара. ФиӀл мабни хьадаккха цу юккъара. Массо а фиӀл мабни схьадаккха цу юккъара. Цул тӀаьхьа цу грамматический разбор е, иӀраб де цунна. Масалан, اهدنا الصراط المستقيم. النساء يدبرن شؤون المنزل. Зударий يدبرن شؤون المنزل. ТӀаккха хӀусам чохь гӀуллакх деш бу. إذا زارك صديق, хьо волчу хьан доттагӀа веачи, فألقه, эр ду вай? Или فألقه بالبشر. Ахь встретить ве иза самукъадаларца, кхаанца. وبالغ في إكرامه. ТӀаккха цунна лерам бе, цунна лерам барехьа дуккха а хьега. وأصغ إلى حديثه, цунна къамеле ла а догӀа. واجعلنه, то есть ты сделай его, боху ду-кх иза иштта дословно маьӀна даьккхича. يشعر, то есть цо чувствовать деш, كأنه في منزله. Иза шен хӀусамехь волуш санна хетийта ахь цунна. وبين أهله, шен хӀусам, шен доьзална юкъахь волуш санна хетийта ахь цунна. سعدت بلقائك, или سعدت بلقائك. То есть хьоьца цхьаьнакхетарца ирсе ву со. لا تصنعن معروفا. ТӀаккха данне ма делахь дика في غير أهله, и дика дан хьакъ боцучу охӀланна. Эцу юккъара фиӀл амр, или башхалла дац фиӀл амр или мади, цу юккъара мабни йолуш йолу глагол хьа а яккхий, цунна иӀраб декъа. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.